Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Und in jedem Raum muss doch immer irgendwas sei. Und wenn's hier nur der niedere Dämon des Zorns is, mit zwee Abscheulichkeite des Zorns. Okay, so, mal her. Oh, ausgerechnet den hat's net erwischt, aber immer gleich. Don't give them the advantage! Genau, gib denne bloß kein Advantage. Das is nie gut. Make them reserve it! Und jetzt hat der noch so gelangt. Jetzt wird der Platzkopf. Achtung! Kabums. Rums da gegen die Pfeife los. So, da hämmer noch Schriftrolle. Aber ich wollte jo noch, ja, bevor ich das wieder vergess. Wächter der Mündung. Seine Silberkordel ist schwarz geworden. Schwarz! Kein Wunder, dass seine Hülle zerbrochen ist. Aus dem Nichts kam weder etwas Sterbliches noch etwas dort Entstandenes zurück. Beweist nach so langer Zeit, so langer Untätigkeit ein nachträglicher Einfall die Existenz der Götter? Diese Bestie erfüllt keinen Zweck. Möge die Kraft des Turms sie dahinraffen und selbst die Erinnerung daran vergehen. Nur eine Lektion ist daraus zu ziehen. Bleibt im Nichts konzentriert, denn jede Ablenkung entwickelt ein Eigenleben. Anmerkung zum Ritual. Ein erhobenes Schwert durchtrennt die Verbindung. Dokumente über die Mündung, vermutlich aus dem 2. Jahrhundert vor der Zeitrechnung, erster Verzauberer im Geheimen zum Wächter der Mündung gemacht, in die Ecke gekritzelt. Kordel, Bauernmagie, muss es wissen, kann es beinahe sehen, will das Flüstern hören. Oh, da wird einer allmählich psychopathisch. Kommt dann irgendwann noch in einer Notiz: „Das ist nicht Vaters Strumpf. Sieh nur, ich hab ihn weggelegt. Ich hab ihn weggelegt, Mutter. Ich würde doch nicht Vaters Strümpfe tragen. Vaters Strümpfe haben Streifen.“ Ach ja, jeder, dem das jetzt nix sagt, das is übrigens aus Day of the Dead. Ah, okay, do könne mer jetzt aa nimmi in die Mitte reikomme. Die Türe sin wohl von Owain verbarrikadiert. Und, ach, interessant, in der Kapelle gibt's anscheinend keine Gegner. Amulett der Kirche und Elfenpfeil. Ui, plus 6 Angriff und Chance auf Betäubung. Ja, das is mal geil. Na, Kloß im Hals, das is weniger schön. Amulett der Kirche könnt was für die hier sein, ne? Bitteschön. Oh, how dear of Ja, ja. Ich bin immer dear. So, plus 7 gibt das bei ihr. Das is ja die Betschwester hier. Verkohlter Leichnam. An die Statue geh ich noch net dra. Heidewitzka. Ich mag das net, wenn man so en Kloß im Hals hat. Okay, na gut, dann richte mer mal die Statue uff. Oder gucken se uns zumindest mal a. Wenn ich... Ah, da gibt's sogar Gesprächoption oder was? Hier liegt eine entweihte Statue von Andraste. Im Sockel befindet sich ein kleines Glasphylakterion, das irgendwie in die ansonsten massive Steinskulptur eingesetzt wurde. Der Bereich ist unnatürlich kalt. Dunkle Schatten wirbeln um ein Stück Papier in dem Fläschchen. Ja, mir nemmen's natürlich. Das Glas zerbricht, als du es berührst. Und, oh, do kommt en Wiedergänger. Hoi, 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 hoi. Dann eisen mer erscht mal ei, den Kerl. Oh, das hält aber net besonders lang bei dem, wie ich seh. Dann probiere mer de Kältedämon. Und die Steinfaust. Ja gut, das war klar, dass der net zerbricht. So. Und komm schon. Okay, Sten is bald soweit. Du solltest dich heile. Und als Ruf. Ruf und so weiter. Jo. Puh, Morrigan, heil nochmal Sten. Of course. So. Was hat er dann dabei, de Kasper? It shall be done. Tevinter-Schild, Papierfetzen, starker Wundumschlag. Neuer Kodexeintrag, die schwarzen Fläschchen. Okay. Na gut. Interessant, dass so e Ding in einer Kapelle uffgehowe wird, ne? Naja. All this must have belonged to someone important. Ja, das is das Büro vom Irving. Das is natürlich echt gut. Eisiger Ring. 10 Kälteresistenz, ja, das hatte mer ja schon mal. Dann knack du doch mal bitte die Truhe. Sei so gut. Stab des Akolyten ist schwächer als meiner. Stück Papier. Wo ist es dann? Na? Stück Papier. Das kann ich hier mal net. Ah, Moment, da war was zum Auswähle. Irgendwo hier in dem Bereich. Das ist jetzt etwas doof. Ja, da kann ich jetzt so viel rumwurschtle, wie ich will. Ja, doch, do irgendwo. Hier. I shall do it. Okay. Zirkel innerhalb der Magie, oder was war das? Magie innerhalb des Zirkels wär sinnvoller, aber okay. Tagebuch, Irvings Fehler. Und in seinem Schreibtisch finden wir noch e kleeni bemalti Schachtel. Okay. Können wir die auch öffnen? Bruderschaft der Verzauberer und Irvings Truhe. Die muss man net mal knacke. Schwarzes Zauberbuch. Aha. So, so, da hat sich wohl auch einer für ein paar Sache interessiert. Ich glaub aber, das wär für Morrigan ganz cool. Da is es. Genau, ein schwarzes Leder. Und sie wird sogar explizit erwähnt. Ein schweres Zauberbuch in schwarzes Leder gebunden. Morrigan würde bestimmt gerne einen Blick darauf werfen. What? You found Flemeth's grimoire? Ach was. Ever since we discovered the condition of the Mage's Tower, I had wondered if it might be recoverable, but I had yet to speak of it to you. How fortunate that you found it on your own. You have my thanks. I will begin study of the tome immediately. Okay, was hofft ihr darin zu finden? Secrets. My mother has many of them, and this tome represents the one time that they were able to get away from her. I do not intend to squander this opportunity to learn more than Flemeth wished me to know. This should be interesting. Okay. Flemeths Zauberbuch inspiriert große Magie. Und plus 8 gab's auch noch im Vertraue. Okay, Gefährten. Flemeths Zauberbuch. Du hast Flemeths Buch gefunden und es Morrigan gegeben. Sie scheint begierig darauf zu sein, es zu lesen. Und nur der Erbauer weiß, was sie daraus erfahren wird. Do könnt ma se dann im Lager mal drauf anspreche, wie weit se dann is. Ansunschte gucke ma jetzt nochmal, was ma hier noch haben. Questbezogen die Stelle. Beim Wind des Erbauers, Darky. Ich sagte zwar, ich würde warten, aber hier geht's um mehr als eine Meinungsverschiedenheit. Uldred hat Abscheulichkeiten losgehetzt. Eine trug die Robe meines Mentors. Wenn du es bis zur Stelle schaffst, liegt dort etwas, was dir vielleicht weiterhilft. Man muss jetzt vor den hochrangigen Magiern nichts mehr verstecken und keine Sorgen wegen Denrys üblicher Gebühr, um sein Bett zu verrücken. Er ist tot. Okay. Na dann. Gucken wir uns das jetzt mal, habe ich jetzt keine Ahnung. Irvings Fehler. Ich habe heute eine weitere Schülerin bei vermeintlich geheimen Verrichtungen beobachtet und entdeckt, dass sie der Blutmagie nahesteht. Es ist im Turm üblich, dass bestimmte Denkrichtungen gefördert werden, ob sie nun zum Guten oder zum Bösen führen. Die Schüler denken, wir würden mit ihnen spielen, aber die Wahrheit ist weitaus raffinierter. Wir müssen Abweichler frühzeitig entlarven, sonst ist der ganze Zirkel in Gefahr. Uldred war sehr hilfreich und hat einen Indizienkatalog erstellt, der das Enttarnen erleichtert. Er verfügt über außergewöhnliche Fähigkeiten, andere in die Irre zu führen und zu manipulieren. Die Schüler wären schockiert, wenn sie davon erführen. Ich muss eine Besprechung einberufen, damit auch die anderen Verzauberer da noch davon profitieren können. Gut, das ist aus seinem Tagebuch. Okay. Ja, da hat er wohl en falsche Kerl vertraut. Kann passiere. Gut, dann geht's dann hier weiter. In der dritte Stock. Ach ja. So. Okay, do könne ma weiter und hier könne ma. Women with shields. Much better than the bulls. Okay, dann mach du mal uff. Here I am. Ja, here I am. Und hier bin ich. So, do könne ma net durch. Do is verbarrikadiert. Dann schaue ma mal. Erstmal Hier noch aufmachen und... Aha, das sind diverse Statuen und Notize und Texte. Da müsste mer eigentlich alles hawwe, um das zu entschlüsseln, ne? Schriftrolle von Banastor hämmer aa nochmal gekriegt. Ah, die Tote stehn uff. Okay. Oh, hoppla. Wo kam denn der her? Ja gut. Ah, hoppla. Kommen hier immer mehr. Halt, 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 halt mal de Gaul a. Upsi, das war ein Feuerball. Da hat wohl irgendeiner schä gezaubert. Du nimmst mal so ein Wundgedöns und das ist der da hinne, der arkane Schrecken. Die zählen ach zu de mächtigste Magier, mächtigste Untote. Die sind das Magier-Äquivalent zum Wiedergänger, im Prinzip ein Leichnam. So. Allerdings etwas schwächer als Wiedergänger. So, gut, kenner von unsere Leut gestorbe. Wir holen uns auch Leichnam, Galle und Geld von denne weg. Und ich plünder nochmal dem sein Leichnam. 26 Silber. Okay. Der hat noch en Lyriumtrank. Bücherstapel. Mit leerem Pergament. Wir haben noch eine Notiz eines Schülers. The will drains from his hand as he writes. He's dead. Okay. Danke für den emotional geladenen Kommentar, Sten. Gut, dadam, dadam, questbezogen. Ja, okay, die Schriftrollen vom Banastor. Andere mögen davon sprechen, dass der Geist heilig sei. Wer die wahre Macht des Blutes kennt, erkennt diese Aussage als Narretei. Der Geist ist ebenso wenig heilig wie ein Knie, ein kleiner Zeh oder ein Ohr. Der Mensch denkt damit sonst nichts. Und wahres Denken erfordert die Verbindung zum Pochen des Blutes, dem ewigen Rhythmus des Lebens. Kappt man diese Verbindung, ist die Kontrolle des Geistes ein leichtes. Und in dem Text befindet sich eine Zeichnung eines Blutmagie-Rituals ohne Beschriftung oder Beschreibung. Gut, was hämmer jetzt? Rasch hingekritzelt. Flüstern spricht von großer Halle, die ganze Zeit über uns verborgen. Das Verhältnis in Händen tropft durch Worte aus anderer Zeit wahre Macht herab. Schüssel hinstellen. Ein erhobenes Schwert durchtrennt die Verbindung, Kordel durchschneiden. Ein gesenktes Schwert bereit zum Schlage durch und durch. Galle, die Fäden gelegt vor einen Krieger mit erhobenem Speer. Geschützt von allen Seiten, damit das Flüstern als Lüge erkannt wird. Wo ist das? Reihenfolge ist klar, aber der Ort nicht. Das Flüstern ist in meinem Kopf. Okay, Schüssel. Das wird dann wohl die hier sein, ne? Schüssel. Ja. Ups. Emol is in Ordnung, okay. Dann, was kommt noch der Schüssel? Muss ich wieder ganz runtergehe. Erhobenes Schwert. Gesenktes Schwert. Erhobenes Schwert. Gesenktes Schwert. Speer is dann woannerscht noch. Der do. Und dann der do. So. Komm schon. Na, hier. Okay, dann fehlt nur noch der Speer und den findet man, glaub ich, im Mittelraum. Okay, aber da müssen wir, glaub ich, noch e größere Sache erledige, bevor das soweit kommt. Ich hab nur noch im Kopf, dass da noch was Größeres kommt, bevor wir dann wieder in den Turm zurückkehren. Ja, seid mal gespannt drauf. Für alle, die Dragon Age noch net kennen und gespielt haben. Wird noch ganz lustig hier im Turm. Right ahead. Ups. Da war wohl e Falle. Very well. Gut, für die hat's auch gelangt. Die machen wir noch platt. Oh mein Gott, es wird explodieren. So. Und? Na, komm, platz schon. Okay, der wollt wohl net explodiere. Oder macht's später noch, wenn ich dann wieder do steh. Okay, die Falle is auch schon ausgelöst. It shall be done. Okay, Streitkolben aus Graueisen bringt nix. Niedere Hämmer des Zorns. Ja, das macht ordentlich Schade bei dem. Hoppla, da is ja noch einer. Is hier noch irgendwas? Nö. Okay. Gut, die hatten leider aa nix bei sich, die Kasper. Na gut. Ach ja, das is jetzt, wie gesagt, die letschte Episode, die ich uff Vorrat uffnemm. Wenn ihr wollt, dass ich übers DF noch was verzähl, gebt mal grad Bescheid. Oh Mann, und ich mach's. Bei der nächsten Episode dann. Oder je nachdem, wann ihr halt kommentiert. Okay, so viel zu Templer. Die helfen uns dann wohl aa net großartig. Und ich sollte uffhöre, in Bärefalle zu latsche. Das tut bestimmt höllisch weh. Is noch irgendwas? Herausgerissene Seite. Fünf Seiten, vier Magier. As you say. Im Schrank nur wieder Heilkram. It is begun. Templer. Oh, Templerhelm. Das is sogar en massiver Helm und net einfach nur en schwerer Helm. Warte mal. Warte mal. Da hämmer doch so en massive Typ. Stufe 3 und Stufe 4. Ja gut, trotzdem gibt's mehr Verteidigung, mehr Rüstung, aber auch mehr Erschöpfung. Gut. Ja, lustig sieht er aus, definitiv. Aber es is halt e massives Ding und Sten soll ja irgendwann auch die massive Rüstunge trage können, die stärkste Rüstunge im Spiel. So, wenn möglich, kümmern wir uns heut noch um die diverse Kammern hier. Und machen dann die mittlere Kammer übermorje wieder. Noch irgendwas in der vier Magier, fünf Schlag mich Tods. Oh je, oh je, oh je, die kämpfen alle für en Dämon des Wollusts, der Wollust, so rum. Und dann kommt als nächstes noch hier. Ja, denne geht's net so gut. Die sind bezaubert, alle von dem Dämon. Wir versuchen zu genau dem vorzudringen. Dann hauen ma den noch um. So, weil die können nämlich auch Schildstöße umhaue. So. Nee, unter solche riskante Umstände mach ich ungern Blut. Jetzt hämmer uns alle vereist. Moment, dann versuche ma. Ah, scheiße, geht net. Steinfaust is nimmi aktiv. Oder noch grad nimmi zu hawwe. Okay. So, das war's dann auch mit dem Dämon der Wollust. Dann können ma noch die Templer fleddern. It is begun. Kleiner Goldbarren als Geschenk. Ich glaub, das is für Zevran was. Very well. Lyriumstaub, rausgerissene Seite. Ja, wird immer mehr mit dem Kram. Okay, der Dämon der Wollust hat auch noch was. You called. Nö. Eigentlich wollt ich net mit dir redde. Tschüss. As you wish. Wir redden dann später im Lager mal miteinander. Splitter. Kälteresistenz und minus Geschicklichkeit. Nee, das verkaufen ma, das Zeug. Schwacher Lyriumtrank. Das hammer uns noch net angeguckt. Okay. Dann wär hier noch e Kammer. Und nochmal herausgerissene Seite. Okay, fünf Seiten, vier Magier is jetzt e neue Quest sogar. Das sollte mer uns emol durchlese. Ja, geht da. Okay. So, hier gibt's aa nix mehr. Na gut. Dann könne mer uns ja schon mol do positioniere. Genau. Do gibt's dann nämlich noch was Größeres, wenn mer do reigehn. Wo is es dann? Okay, hier. Mehrere Verzauberer des Zirkels haben unwissentlich dasselbe gefälschte Buch studiert. Jemand namens Bear Joam hat ihren Ehrgeiz ausgenutzt und dabei vermutlich einen netten Profit erzielt. Haltet die Augen nach ihm offen. Bear Joam. Okay. Mir versuchen uns den mol zu merke. Das müsste dann das hier sei, genau. Buch Deus Vi Aeternus. In Malefectorum Dragos Teventim. Solariat, ven Deus Mentoris, Pluratic, ven Contrivarian. So spruch er und brachte Leben. Sprichst du die Worte, Himmelfahrt. Antworten liegen in Text unleserlich. Oh je, Entschuldigung. Notizen unten auf der Seite. Hiermit beginne ich meine Studien im Bewusstsein, dass sie den Zirkel für immer verändern werden. Historikern zuliebe sei vermerkt, dass wir uns im Jahr 929 des Zeitalters der Drachen befinden, damit das Datum klar ist, wenn die neuen Kalender dereinst mit Fronst 00 beginnen. Vom Schlund der Götter endlich zum Volk. Durch mich, Verzauberer Fonst. Buch Deus Vi Aeternus. Dasselbe Gedöns. Notizen unten auf der Seite: 479 Sovereigns zuzüglich einiger Gefallen. Die Unsterblichkeit ist jede Münze wert. Worte der Schöpfung, Beweise für den Erbauer. Niemand darf vor Abschluss der Übersetzung davon erfahren. Ich werde einen ersten Verzauberer haben. Könige werden mir zuhören. Ich werde Könige besitzen. Ruhm immerdar. Verzauberer Modald. Wieder das Gedöns. Notizen unten auf der Seite. Notizen zu einer wundersamen Entdeckung. Ein seltsames Schriftstück. Klar, von steter Hand geschrieben. Das würde man von einem Vertreter des Erbauers ja auch erwarten. Es erfüllt alle meine Erwartungen, welche Worte der Erbauer wohl verwenden würde. Es ist perfekt und ich werde große Freude daran haben, nach der Übersetzung mit seiner Hilfe die Kirche herumzukommandieren. Es ist jeden Kupferling wert, Verzauberer Gaius. Wieder das Blabla. Notizen unten auf der Seite: Der Erbauer verbannte den Händler. Eine Kopie, eine Fälschung. Warum habe ich es nicht bemerkt? Es war so offensichtlich. Spruch? Ich werde zum Gespött. Niemand darf es erfahren. Bear Joam, wenn ich ihn finde, bring ich ihn um. Hämmer hier nochmal was? Bla bla bla, dieses Malefektorum, schlag mich tot, Notizen unten auf der Seite. Ich verstehe die Worte nicht, aber ich werde ihre Rätsel ergründen. Ob sie den alten Göttern oder dem Erbauer selbst entstammen, ich werde ihnen ihre Geheimnisse entreißen. Ich brauche die Essenz der Mächtigen und der Reinen. Und so beginnt mein Weg auf einer blutigen Straße. Doch am Ende stehen Göttlichkeit und die Schlüssel zur schwarzen Stadt. Verzauberer Ronus der Eklige. Okay, ihr liebe Leit, ich deet sache, mir machen für heit mal wieder Schluss und sehen uns übermorje wieder zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Machen's gut, bis dohi, eiern Yankee.